Hello, jotono no sanja kaham. Miya chwng nugwi mankha STPGT 2025 ni je exam wngwi thangmani, aboni final answer key nongkhorkha miya o. Hwnkhe khnakha kaitham star mark mankha, means je candidate question answer khaithu, khaithu, jotono 1 mark khlai 3 number man bainai. Baksani chai tongwi bo a mark manai, chayai bo a mark manai, riya tongnai bo a mark 1, 1, 1 khlai 3 mark mansinai hai ta. Wngkha hwnkhe omo hai khe question pattern khlai kha hwnkhe ba omo hai khe question khlai kha wngkha hwnkhe tabuk kaisa kaisa ni chai tongmani chaya ba bini tola nongkhorwi thangmano tei khoroksa bono lai thangnani chances tongo. Abo hai rok wngkha ba wngnai hai ta. Baksa baksa 120 manwi tongmani, hwnkhe 120 no 20 wngwi tongkha, baksa chaya 118 wngwi tongmani, ba 3 mark manwi bini se lai thangmani chances tongo. Baksa baksa ni khe aro no aro bari wngnani chances tongo. Baksa baksa ni khe bariwi lai thangnani chances tongo. Omo hai wngkha hai ta. Hwnkhe omo pura puri question je setting khlainai ba question je committee o tongnai borokni chaya hai ta. Tangwi wngkha hwnkhe omo hai question rokno kaham khe naikolwi khlainani nango ba nwng a subject o knowledge tongnani nango. Nwng question khlainai hwnkhe nwng answer rwnai rok sai phano teibo nwng manani nango ba manani dorkar. Hwnkhe ba khoroksa khoroksa ni life tabuk a kaisa question ba kaitham question ni bai chakiri manani tongmani manya wngwi mano. Wngno swngnai ta khoroksa khoroknwi. Jemon cut off mark tabuk 120, hwnkha hwnkhe je niko 118 man tongnai rok phano bo tabuk 3 mark manwi lai thangnani chances tongo. 121 wngwi thangano. Hwnkhe 120 man tongnai rok phano maya wngwi thangwi mano. Hwnkhe omo hai wngnai hai ta. Hwnkhe tei tamo khainai, wngo omo hai question joto subject no English rok nainai mani English rogo kwrwi. History, Bangla o kainwi star mark tongo, hwnkhe tei geography rok kwrwi na. History to porjon kisa tongma hai, hwnkhe buini subject o bo tongo, only Kokborok simi ya. Hai phano Kokborok o chwng je question phaikha, grammar o question je phaimani, a grammar question kaisa kainwi doubt tongo, kaisa kainwi clear question khe swngliya. A question khlainai rok, borok je khlaimani a question, buini mote saimaya, ani mote hwnkha hwnkhe question clear wng sukya. Je question khlainai bo clear ya. Abo hai question rok kaisa kainwi nukjakha hwnkhe a question no challenge rwlaikha, bahai khe jani challenge rwlaikha saimaya, hwnkha hwnkhe challenge rwthani bo kaham khe nwng bujugwi swinani nanga, hwnkha hwnkhe bahai khe jani challenge rwlaikha je rwnai rok bo saimaya. Hwnkhe je grammar rokni jotono expert ni mote jotono chabaio, kaisa phano bul kwrwi, kaisa phano wrong kwrwi. Phiya je question kaitham star mark mankha, abo hwnkha hwnkhe to do manwi phano mankha, kainwi acceptable. Kainwi chakha question ba abo star mark manmani wngkha hwnwi mano. Tei kaisa kintu bwkhao ba ani ko srai srai wngsukya, tangwi abono star mark rwkha. Tabuk abono chwng kisa nailainai ba. Khoroksa borok swngkha tei kaisa question je Suniti Kumar Chattopadhyay ni bo Kokborokno twi kisisa swilangkha ba kisa samung khailangkha ba thaisa phano swikha, thainwi phano swikha. Boni abono bo tangwi answer di rwkha. Agi bini answer chai tongmani tabuk chaya wngwi thangkha. Abono twi kisa miya comment bo sakha, kisa sara ono naigadi, sabjani bo saimaya Rojong hwnwi bini account wngkhana, hwnkhe bo sao tamo khe abo dingma kwlaikha hwnwi. Hwnkhe abono twi bo ang sao no hai ta, hwnkha hwnkhe chwng puila answer key agi rokni omoni kisa nai nailaigrana hai ta. Hwnkhe omo no iko omo norokni taklai, omo nung nabli, mo taklai 2025 ni question paper. Hwnkhe chwng oro bo chwng answer star mark mankha, chwng oro iko oro nainai omo norokni result rwmani final answer key. 20 number, 99, 10, 149, obo hwnkha hwnkhe joto borokno all candidate are to be awarded 1 mark each with respect to question number 20, 99 and 149 in respective of whether candidate have attempt this or not, means abono answer khaithun, khayathun. 1 mark mansinai, mansinai. Hinkhe 149 kaisa tongo, 99 kaisa tongo, tei 20 question number abo norok answer jotono 1 1 khe mannani hinwi borok saklaikha. Hinkhe chwng o jaga o 149 to ang agini sakha mo out of syllabus. Hinkhe to borok bo bujikha hai ta. Agi rogo challenge rwnai kwrwi, agi rogo kaham khe naikolnai kwrwi, agi rogo candidate aswk bangthayani bai mokol kwlai bo kwlaiya hai ba, competition si kwrwi hingkha hwnkhe ba bahai khe haino se jese chabo chaibo pass wngwi tongkha hwnkhe ba. Tabuk hingkha hwnkhe competition bangkha, candidate bangkha, hwnkhe rwlaikha. Hwnkhe 149 tamo sakha ba, samung mungsaswk tamo wngwi wngma kwlaikha. Abono romwi maya wng tongphuru sajago, nobar kwrwi, wasogwi nangya, nokha somaswk, watwi to waya, damra maitang, chekhra mungthang. Hingkhe borok answer rwmani wngkha na A rwmani, nobar kwrwi, wasogni nangya. Omono to bobjani answer rwmani. Hingkhe ang sakha, omo proverb kwlaio hingkha hwnkhe omo kokbo khiri ba kokbo kwrai jesphano hwndi omo hai kwlaio hingkha hwnkhe norokni proverb rok hwnwi norokni syllabus o kwrwina norokni bagdara se syllabus o tongo, idioms hwnmani. Hinkhe omo proverb ni question phai tongkha, hinkhe ang aphuru norokno sakha omo out of syllabus. Hinkhe norok challenge rwlaikha, hingkha hwnkhe norok jibo jidikha, hingkha hwnkhe good, je challenge rwui jidikha, hingkha hwnkhe omo to chakha, omo to ang bo chajakha, hinkhe tei kaisa 99. 99 o chwng tamo tong nai nai legena, hinkhe 99 o kaisa, 99 maimita rwchapjaknai rwchapmungo Raja misi mothana tharthani kangal tamo thar hwnwi sajak, hinkhe tok tongo, takhum tongo, pun tongo, hinkhe sakani thaisa phano ya. Borokni answer ki rwkha, sakani thaisa phano ya. Hinkhe oro tok bo tongwi tongo, takhum bo tongwi tongo, hinkhe sakani bahai khe thaisa phano ya wngwi man. Ahai khe chini swngmung. Hinkhe omo bo norok jidikha, omo bo raja bo than khe kunu kunu boyo hwnkha khe tok rwjak, kunu kunu boyo hwnkhe takhum rwjak, kunu kunu boyo hwnkha hwnkhe tok bo tongo, takhum bo tongo. Kaitor chwng to rwchapmung mano hwnkha hwnkhe raja bo tano misi mothona kangal tok takhum tharo hinwi mano, mane ratharo hai tong khe tok bo tongo, takhum bo tongo answer. Hinkhe oro A bo tongo, B bo tongo. Hwnkha hwnkhe oro A bai B se answer kainwini chai tongo hwnkha hwnkhe none of these bahai khe wng hai ta. Hinkhe omo norok jidikha hai ta omo a star mark thangkha. Kaham wngkha, tang hingkha hwnkhe norok omo jidikha. Hinkhe tei kaisa 120, jemon, iko, sorry, 20 number question. Tamjani bo phaikha 20, iko 20. Nogendra Jamatia bai swijak kothoma bwsa hathai bo bisio karijak. Hinkhe omo kwbangma borokno 1978 o rwkha, hinkhe ang bo puila o 1978 no hwnwi answer rwkha. Phiya mokol kwlaiya hai ta, norok bo to tension, norok bo to phat phat kwlaiya nwngnai, mokolo kwlaiya nwngnai, uansukjakya nwngnai, abono rwnai ta, ang bo mukum twi abono rwnai. Phiya khoroksa ano, "Dara, omo naigadi, omo tangwi hai wngma kwlaikha," hinwi. Bo khe none of this rikha bo hinwi sa, hwnkhe bini none of this rwmani abo chamani kok. Kintu oro star mark rwmani hinkhe ang belai chajakliya. Tang hingkha hwnkhe Nogendra Jamatia bai swijak kothoma bwsa hathai bo bisio karijak. Hwnkhe Nogendra Jamatia bai swijak kothoma bwsa hathai hinwi kwrwi, kothoma bwsa bijap se tong. Hwnkhe omo jodi question swngmani chaya phano wngwi mano, kintu none of this answer hinwi tongo, oro none of this answer no rwi mankhamun. Kintu omo borok star mark rwi rwkha, omo belai chaliya hai ta. Omo kintu none of this answer rwi mankhamun. Tang hingkha hwnkhe bini omo hai hathai sobo swijakya, kwbo kwrwi, aboni bagwi borok question khlaimani se dos, question khaima se chaliya hinwi jotono no mark rwi rwkha, kintu omo none of this rok rwna tongmani. Omo to khoroksa khoroknwi mankhamun none of this o rwkha hingkha hwnkhe. Kintu tabuk hingkha hwnkhe joto se mark mannani wngwi thangkha. Hwnkhe baksa loss wngwi mano hai ta. Do kok kwrwi hingkha hwnkhe tei kaisa je ang ano miya question message khlai je samani abo chwng tabuk kisa nai nai laiyano. Abo tangwi hai wngkha hinwi swngo hai ta, hwnkhe iko omo 11 number. Kokborok kokni bumungno sabo Tipperah hwnwi khursa lang? Sukumar Sen, Kumud Kundu Chudri, Suniti Kumar Chattopadhyay, sakani thaisa phano ya. Hinkhe ang bo saka Suniti Kumar Chattopadhyay hwnwi ang bo saka. Tangwi saka hwnkha hwnkhe je o bijap rogo, o bijap omo wngkha omo hi. MCQ rwkjak, Kokborok kokma, kokrwbai laibuma tei kokswlai swrwng hwnwi. Omo Nitai Acharya bai, Doctor Nitai Acharya bai swijak bijap. O bijabo 47 puilani bwkhakni 47 question number o same Suniti Kumar Chattopadhyay Kokborok kokni tamo mung pharjamani hinwi sao. Tipera, Tipura, Tipra, Kokborok hinwi sao. Hinkhe o jaga o bini answer o tongo Tipera hinwi, hinkhe korobo Tipera. Hinkhe Suniti Kumar tamo bumung pharkha hinkhe Tipera. Hinkhe o Tipera hinwi khurchalangnai sabo hinkhe Suniti Kumar. Bini boini mote hinkhe answer, o boini mote hinkhe answer ekdom 100% chajak. Haiphano tangwi chaya wngkha hinwi tabuk ano swngkha. Hinkhe ang bo kwbangma boi rutukha, kwbangma boi khursakha ba naitukha hwnkha hinkhe o boino tabuk khitarwi rimankha hai ta. Hwnkha hinkhe soi soi Suniti Kumar Chattopadhyay ni boino ang kainani nangkha hai ta. Omo khe Kirata Jonokriti. O Kirata Jonokriti omo Suniti Kumar Chatterjee bai swijak. Omo ani yago copy kaisa tongo. O bijap karijak kha, o bijap karimani hwnkha hinkhe buphuru karikha, chwng tabuk nailaiyano. Omo karikha first publish 1951, revise hinkhe 1974, first reprint hwnkha hinkhe second edition hinkhe 74, hinkhe first reprint tei second reprint tongo 1998, 2007 o karijak kha, omo aswk khe nango hai ta, kwbang bar karijak kha hinkhe. Chini obo tabuk last edition, mane je kwtal reprint wngkha na, 2007 rokni reprint se swijak kha, 2007 rokni bijap. Hinkhe o jaga o 130 page o, o jaga o bo swijak tongo Tipra, Tipra or Murung. Hinkhe no Suniti Kumar Chattopadhyay bumung samani Tipra bai Murung hwnwi se salang, hinkhe Tipera ya hai ta, hinkhe o boi bo chwng swijak mankha. Suniti Kumar Chattopadhyay Kirata Jonokriti je swimani, o bijabo bo Kokborokno Tipra bai Murung hwnwi duita bumung salangmani tongo. Hinkhe o Tipera hwnkha abo je Hunter song, ayang Endle song se bo Tipera rok hwnwi phalangnai rok. Hinkhe ta aboni bagwino oro none of this ri rikha hai ta answer. Hwnkhe aswk bisi rogo hwnkhe bo bono chernai kwrwi, sanai kwrwi, hwnkhe kebo khoroksa challenge rwkha. Aboni bagwino omono D o answer ri rwo. Hwnkhe 2022 oro bo phaikha. Oro biko Suniti Kumar Chattopadhyay Kokborok kokni bumung tamo hwnwi pharjamani. Hwnkhe ang aphuru Tipra hwnwi answer rwjajakha. Hwnkhe bini o Nitai Acharya sir ni o bijabono bo question ayang last o TET ni question 2022 rokni phaimani no khursajak tong. Aro answer key bo rwjak tong, hwnkhe answer key o oro bo rwkha none of this. Hwnkhe ani twi ko Tipra hwnwi ang samani omo to chai tongkha. Kintu bo khe none of this mani no o Suniti Kumar phalangmani Tipera, goro Tipera, Tipera option kwrwi, eba Murung, Murung option kwrwi, aboni bagwi none of this ri rwsa tiro. Aile iko Tipra hwnwi, oro Tipra hwnwi already se answer chai tong. Haiphano bo obo answer chaya. Hinkhe norok bo question paper agini kwcham rokno pori laikha, hinkhe bini o boi pori laikha. Bini o boi pori laimani yagulo norok tabuk answer mana mankha. Hinkhe bo thwi laikha hai ta. Kaswk manjak tabuk thwikha. Hinkhe baksa ba je maya je chaya omo wngkha na rok hwnwi dagri kabunai rok, none of this rok hwnwi dagri kabunai rok borok baksa chai mano. Ahai wngkha hinkhe o Nitai sir ni boino poriwi baksa oro thwi laikha. Hinkhe agi rogo kwbangma phaio o jaga o Kokborok ni puila swijak mang omo to doke. O, omo ikor 15 number, 7 page 15 number. O question rok nukha hwnkhe no bokhorok mihim phai ta. Tipra haphang bai gosi najak Kokborok horop bobo pho. Bo jaga manwi bo bwngkorok swirwk kahai ta. Hwnkhe mopha bo phaijak. Devanagari horop, Bangla horop, Roman horop, Arabi horop pho. Hwnkhe o question rok bini o boyo tong. Hwnkhe Kokborokni script sorkar bo gosi nakha ba, boro swijak mankha ba bo je Bangla horop hwnwi bo jang swijak mankha. Omo question phabo phaikha. Answer bo rwlaikha agio. Chawi bo thangkha na baksani. Abo rwi thangwi baksa tabuk chakri manjak khana. Tabuk question domo phairi lasa do. Sahos tongkha hwnkhe question. Question je committee rok omo question tabuk rwthu. Hinkhe omo hai rok bino boyo question omo hai rok tong. Omo hai rok porilai thanglai ma thanglai jao. Hinkhe omo chwng omo rok nukha hai ta, hinkhe iko oro bo phaijak, hinkhe oro bo ang khe Tipra hinwi answer ri tongkha, kintu oro none of this answer, kebo aphuru challenge rwnai kwrwi na. Hinkhe none of this answer. Hinkhe kintu soi soi chok chok achukjak oro B answer wngwi tongo. Omo se iko spelling omo hai khe swijak Tipra. Hinkhe o Tipera abo hai khe swijakya. Aboni bagwi tabuk hwnkha hinkhe oro khe romjak kha, 2025 phai romjagwi oro none of this rwi rwkha. Bini boyo Tipera hinwi ya Tipra hinwi simi se bo bumung pharmani, TIPRA. Hinkhe oro Tipera hinkhe PE se wngkha mo. Hinkhe aboni bagwi none of this hinwi answer rwjak kha. Je question miya khoroksa ano message khlainai bo buji khna hai ma tongo. Jodi nai tongkha hwnkha hinkhe comment khlai di. Aboni bagwi nini omo chajak liya. Kebo khoroksa se challenge rwkha na. Aboni bagwi omo none of this answer wngkha. Tei kwbangma boyo Kokborok basao, Kokborok basao sahityo Kumud Kundu Chowdhury bini oro bo tongnani kok. Bini oro bo ko Suniti Kumar, Kirato Jonkri Gronthi ko Tipra hwnwi swikha hai ta, Tipra o Murung o jaga bo tong, o boyo bo swijak tong. Kokborok basao sahityo Kumud Kundu Chowdhury je swilangmani, o boyo bo Suniti Kumar Chatterjee ni Tipra bai Murung hwnwi swijak o jaga bo tongjajao. Hinkhe aboni bagwi norokni obo taklai romjak kha, Nitai Acharya boini pori phaimani chaliya taklai o je o boi rokno follow khlainai boni chakhna hai ta, hinkhe omorok wngkha hai ta. Hinkhe grammar part rogo chwng je ani bwkhao mithikmani ang last digio ang ungko mankha, kisa ungko mankha hai ta, challenge rwjaknai o borok mankha hai phano omo norok amtwi khe je challenge rwkha riya saimanliya. O jemon o nine ungkorok 114 bai o 119 omorok swrai swrai ya. O question swrai swrai ya. Oro liya niya glak o motamoti o kaithamno answer chai tongo. Borok borok glak da bo jani answer rwkhani khwnao. Hwnkhe o jaga o norok challenge rok rwlai khana. Omo bo jorani kok sanani thangthani. Mane first present tense, future tense, past tense ni kok sana thangthani omo question khlaisa tika hai ta. Tolani bo khlai sinimari swkangni kok sathani, swkangni mani no past tense lai thangjak. Tei ulni kok sathani bo thepajak mani no future tense hinwi sana naimani hai ta. Hinkhe o jaga o ang bini boyono rwtugwi, Nitai Acharyani boyono rwtugwi mankha, liya rokbo chao, niya rokbo chai tongo. Hai ta hinkhe omo kintu swrai swrai ya. Hinkhe borokni je notification, je answer key rwmani o sajak, tabuk je answer key final khlai rwjak kha, aboni pore tei kunu ta malai phaidi, ta swng phaidi, ta sa phaidi, nangkhe norok case o thang sidi hwnwi simi se direct norokno saklai rwsio. Borok tei kunu nini kok bo khwna liya, je expert rok sai rwkha abono soi tei norok case o thangna khe simi se lama. Hai ta hwnkhe omorok bo srai srai khe question khlaimani gothok ya khu. Hwnkhe aboni bagwi omorok candidate aswk buji manliya. Tei candidate rokno konani gura phira khlainani bokhorok tung rwnani. Ahai khe tongya bwle. Hwnkhe bokhorok tung rwdi thikno, kintu answer rok chanani nangnai, question rok soi soi wngnani nangnai. Hwnkhe mo hai star mark thang hwnkhe to nini aro bokhorok bo mihim kha, ulo phai man manle joto se manwi thang sio. Aswk bokhorok mihim rwna se nangla kha mo hai ta. Hwnkhe omo hai rok question taklai wngkha. Next year rogo borok tei ma uansuknai, bahai khe question khlai kha hwnkha hwnkhe teibo question chanai ba student candidate o kaham khe rwi mannai. Next rogo ba teibo do chayangno chwng abo ma nailainai hai ta hwnkhe tinini bagwi orono wngsi, orono pai silaiyana, nai tongdi norok. Saboni saboni jani bo kwpal khulukno saimaya, tamkhe taklai question rokbo tough wngkha, plus motamoti candidate rokbo jotono motamoti 130, 120 ni saka dora bo mamang candidate rok competition, kintu bwrwi rokni bagwi khe ang sanai, bwrwi rok hwnkha tei kisa borokni 33% da 31% reservation tong khe borokni bagwi hwnkha khe belaino kaham, kisa chwlarok simi se taklai kisa kha kota kiri soro soro wng sinai hai ta. Hwnkhe tini bagwi aswk wng sithun, nai tongdi jotono. Hambai.